mamie du troisième est morte depuis le temps qu'on se croisait. Qui aurait cru qu'un jour sa porte de son sang serait arrosée? La mamie du troisième est morte depuis le temps qu'on se croisait. Qui aurait cru qu'un jour sa porte de son sang serait arrosée? On dit trop que ce n'est pas leur faute, ces tueurs qui n'ont pas 18 ans, mais font couler le sang des autres pour leur voler un peu d'argent. On dit trop que ce n'est pas leur faute, ces tueurs qui n'ont pas 18 ans, mais font couler le sang des autres pour leur voler un peu d'argent. La mamie du troisième est morte depuis le temps qu'on se croisait. Qui aurait cru qu'un jour sa porte de son sang serait arrosée? La mamie du troisième est morte depuis le temps qu'on se croisait. Qui aurait cru qu'un jour sa porte de son sang serait arrosée? Il paraît que c'était atroce la façon dont il l'a tuée. Même pas les bêtes féroces ne montrent autant de cruauté. Il paraît que c'était atroce la façon dont il l'a tuée. Même pas les bêtes féroces ne montrent autant de cruauté. La mamie du troisième est morte, elle me manque désormais. Et chaque jour devant sa porte, je m'attends à la rencontrer. La mamie du troisième est morte, elle me manque désormais. Et chaque jour devant sa porte, je m'attends à la rencontrer. Elle n'était pas très alerte, et pour ne pas se déranger, elle laissait sa porte ouverte à sa voisine d'à côté. Elle n'était pas très alerte, et pour ne pas se déranger, elle laissait sa porte ouverte à sa voisine d'à côté. La mamie du troisième est morte depuis le temps qu'on se croisait. Qui aurait cru qu'un jour sa porte de son sang serait arrosée? La mamie du troisième est morte depuis le temps qu'on se croisait. Qui aurait cru qu'un jour sa porte de son sang serait arrosée? Le tueur n'a pas eu de peine contre une pauvre dame âgée. Sa sauvagerie et sa haine, elle ne pouvait pas l'arrêter. Le tueur n'a pas eu de peine contre une pauvre dame âgée. Sa sauvagerie et sa haine, elle ne pouvait pas l'arrêter. La mamie du troisième est morte, on va juger son meurtrier. Je vous supplie de faire en sorte qu'il ne puisse recommencer. La mamie du troisième est morte, on va juger son meurtrier. Je vous supplie de faire en sorte qu'il ne puisse recommencer. La mamie du troisième est morte, il ne faudra pas l'oublier, car un jour c'est à votre porte qu'un tueur pourrait s'arrêter. La mamie du troisième est morte, il ne faudra pas l'oublier, car un jour c'est à votre porte qu'un tueur pourrait s'arrêter. La mamie du troisième est morte, on va juger son meurtrier. Je vous supplie de faire en sorte qu'il ne puisse recommencer. La mamie du troisième est morte, on va juger son meurtrier. Je vous supplie de faire en sorte qu'il ne puisse recommencer.